Waki d-iseqsayen amek ara nexdem l'affiliation deg Temu. Bɣan ad zzenzen les produits existants deg la plateforme n Temu yakan, bla ma rẓan aqerruy-nsen, bla ma sɛan le stock, bla ma s'occupen deg la livraison. Xedmeɣ-d yakan la vidéo abrid iɛeddan, sfehmeɣ-awen-d amek ara ten-tessekrem deg le programme-agi. Ass-agi ad awen-d-sekneɣ amek ara d-tawim le lien les produits-nni i wakken ad tzenzem les produits. Une fois t'accepted la demande-nwen Temu, généralement t'accepted parce que les conditions sehlit mliḥ. Ad truḥem à la catégorie-agi-nni tendance, ad d-tafem dagi akk les produits i yettnuzen deg la plateforme-agi n Temu. Llan aṭas les produits. Dagi tzemrem ad tsélectionnim par catégorie, neɣ les produits ad d-tafem akk dagi deg l'interface. Exemple, chaque produit ad tafem le prix-ines, ad tafem la commission ara tawim à chaque fois ad tzenzem l'unité deg-s. Exemple, akersi-agi yeswa 127 euros. À chaque fois tzenzem tesɛam 31 euros d lfayda. I wakken ad tzenzem les produits, mačči compliqué, ad truḥem ar partager. I wakken ad d-tawim le lien produit-agi-nni. Ensuite ad tpartajem deg les réseaux sociaux-nwen, Facebook, YouTube, Instagram, TikTok. À chaque fois yiwen ad yaɣ s le lien-nwen, tesɛam la commission. Aṭas les produits i yellan, donc kunwi il suffit juste ad d-tafem produit lɛali i ttaḥwaǧen medden, ulac la limite, tzemrem ad tzenzem akk les produits existants deg la plateforme-agi. Win i yesɛan kra usteqsi, ad t-id-yeǧǧ commentaire, tanemmirt-nwen, ar tufat.